Ya, os mai perva ponga Samoa. Tau la ia o ngal ke spesial tu tamor fai ula. I fa sau nga si o tatu tunu. I e pio anga malan fanga. O la fa I wa tunela e spesial tamor fai ula. E si to pese mulmuli le nei o la ke spesial tu ai. Ia o si mai perva ponga.
felo fi maleo moena tua mai leo I mai ie tatala le lafo amo e ono tua mai ie I mai lili tatala le lafo ai uli ngai ngai le tua tua nainga amalae alo felo fi maleo moenga tua mai ile isa alange tatala le lavo afo ia tua asalange ifa le fasa tatala le lavo tala le mana ole ala fene ngale o mai le masa fala sai le tausala ole asewo si o mata ya mani mala to faoe ole tumba mai ola te tumai le mala sai no lo le fa ole asewo si o mata ya mani mala to faoe tua fame fasa Israeliu tatala le lafo fautania ole la fayanga le mai nei le masa fala sai le tausala ole aseo si ngata ya mani mala to faole ole uma mai ola te tumai le mala sai no le fa ole aseo si ngata ya mani mala to faole fai ula wal matu le oli oli ya tatau ya le tai pisinu malolo o tingi la masio naloto male mai mo male ya matai mai male mai mo male ya matai mai musole malau ya sale amuai fai ula tatau tali sapai e uila mai le tala lele male mai mo male ya matai mai male mai mo male ya matai mai